Omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Negaki igomboronge turonge ichimbo cheto. Yatokana sa abantu bamenyete. Abantu bamete Jilandi. Mwana matiga nkwanere Jilandi asenge nchonga abantu nakonyora bara abange kosino mucho maneno Nairobi, Kisumu, Mombasa. Meje menene. Abantu no bamenyete. Yatokana ngagatika ali ase corridor. N'abantu bakwanekera Chianga n'abantu bagusubira Chianga gosa sinaratengire kando abantu bagusubira Chianga ayo monyene wasubira Chianga cyao nyumba kali wasubira Chianga cyao nyumba amacha ali yesabuni kwa mako yaleta kwa ya mwaga asa abantu bagweta manyanga amache yesabuni kwa mwaga asa abantu bagweta na mache asinaro rabantu bakwanda bamwaga asenge nchonga abantu mbaterali abana mbaterali nabana bali chirusa yatokana ngabane bakonya okay tali chirusa choka abana mbara rabake yatokana nsabu abana konya komnyokani bale abana konya gotiena bale abana bali inse asenge njo yaki waletira mache yesabuni wamwagire nsabu waletira mache yehomo wamwagire nsabu bono gakimbwe yo shwali yatokana gosene amasabu waletira nsabu gosino mwana ulire litokororo omwana ubikire nsabu abana konya gotiena bale konya wakabale mepira nsabu omwana olinse po bono asinaro rabekire kando yeubi asinaro rabekire kando amacha agosyaru mona amache asinga njonga wasibiri Chianga kali wasibiri Chianga chiyo mwana Chianga chiino Chianga chiao amacharia amachinara asako mwagwa ayo monyene kwa makumwaga ase falanda gosa ase corridor gosa ase stairs abantu bagwetera amacha no waichire nanda amache sabuni abagani abono bakara kwanda mwabande abunse po inkieke bono esabuni ya macha ayo asinaro rako mwagwa ayo monyene kwa mwaga ase stairs kwa mawase chikolido tabieteri kuchabangija nakiera nko bolinga ki aya kwa mwagire sabuni aya kwa goki wabantu ngobune kabale abantu ngo utira bale ngobune kabale abantu ngo trimbo kabale ko stairs ngobune kabale abantu banango chesa bale ngobune kabale asinga njo sabuni yao ko kwa mwagira macha ari ko Chianga cyanyi tokira macha alia nyabanguse buye gasaliome asinga njonga ki ali se farande elia nentererere ali se farande elia labda ntale sichibekira ororo abantu mbaterali bagwe tegera ngo bolinga ki embwe yo etabye yetalinge yago cyasa abande ayenenge yago cyasona kina ngo bolinga ki ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kira lituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako rabagadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo